Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a hiai ah ka kiang a tu nungak mel hoih tak mai, banah la siam tak mai, unaunu Lawmnakim na theih uh ka gingta. Amah kha Hmar la siam mahmah ahi a, huan a late bang leng a hits tamtak a om a, pau tuamtuam bang in leng la ana sa ta a, tuni'n amah toh houlimna saulou in a i nei di. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tung a kipahthu kon gen ua, Kim. Oh, kem ka lawm talua. Ai, nang kha la sak bangtan hiam apan hong khawl mah na bang a maw, bang a khawl tou zel sawm na hia, bangchidan a? Oh, i maw, in khat, ka education ting ka focus deuh lei khan, hla ting kha ka zuk chawlsan, chuni chung lou in, video ti hai, khang vel kha ka la zuk chawl deuh a nih. Ahihleh hiai kha tuna maban ah nang hon bawl zom tou zel na sawm hia leh? Oh, in khat ka hobby na, ka interest pakhat ve a ni lei in, ma ting pia Pathian zara ei dam a, hriselna tha ei dam in Pathian in a mi vur chun thaw zom pei chu ka tum. I la kha, i Paite pau a na sak bang leh ken leh ka na za maw. I Hmar pau chih lou in a, i pau bangzah khong in a la na sa kha ta dia? I la sak hi chu maw, ulian, thil pakhat chu singers hai rengreng hi, hla rengreng in hla pau ei ti. Hla pau khat om a maw. Vai la khom ni sin, Manipuri khom ni sin, Khasi khom ni sin, Nagamese khom ni sin, Assamese khom ni sin. Sak dan ding a um el a nih. Kha lei khan, tuin ka chong si chak lou khom ka sak thei. Chulei chun hla popo chu a lyrics mi pe hai sin chu ka sak thei vong ka ring. Amiruokchu comfortable deuh a ka sak thei hai chu Thadou hla, Paite, chun Mizo, chung hai chu nih. Ok. Oh. Lamka Talk khong na na en kha ngei hia? En talua. En zel maw. Interesting content a ni tawp el a nih Lamka Talk. Bang a improve theihna di suggestions om hia? I maw, a variety hai interesting ka tia, thil dangdang khang khan in hung thaw a maw. Amiruokchu suggestion pakhat chu hi, thalai hai in an in changpui ding, i me ding academic ting deuh, a nou leh, i general knowledge ting deuh ang chi kha maw, khang ang content kha, i nan hril em i ti, khang ang deuh kha hung sawp suk thei inla, chu maw lawm um ngot a ti. Ei, ve maw. Oh, oh. Hi lou tel maw. I nang side a i la bangzah tuni tan in a na na khum khe ta dia leh recording? Seven to eight vel ning a ti, pasari an thuka pariat vel. I hi official taka ka khum hai chu. Chung vel chu ning an ti. Oh. I hiai laka kha, i bang la khong nang hoih na sa deuh a leh? I la pasari an thuka pariat hi ka khum ta maw, official tak chun ka zuk ngaihtuah dok thei a chun. Chutaka ka hla dit tak pakhat chu, i tuta ka hla phuk, 2014 a ka hla phuk, Aw Thalai ti hat chu ka hla dit tak. Tuta ngirhmun a ding chun. Nang phuah i voi maw leh? Oh, Hmar hla kha maw. Ha, ha, ha. I hiai lou la dang phuah na nei hia leh? I la dang phuk chu ka nei nual a. I amiruokchu hi nga official tak chun ka la record naw a. Music khom ka la sim naw a. Na chu ka recent hla phuk, group a kan phuk a na maw. Kei ka mimal takin ka va phuk naw a. Amiruokchu contribution group in kan nei a. Chutaka kan hla phuk chu, i tuta ka kaina, recently ka graduate na, TISS Mumbai hin hla, i Mosaic Festival, North East Festival hi a um a. Khataka group song ding khan hla pakhat kan phuk a. Oh. Chu kan sak bawk a. Chu ka hla phuk, recent ka hla phuk a nih. Ok. Music video i chih khong kha, tulai in a, i bawl tham a maw, i khangtou i chi dia. Hiai kha music video khat bawlna ding a bangzah khong na seng tangpi ua leh? I a tam ka ting ka ti, ulian, a san chu music video i sim in recording a ngai a, tracks hai, music a ngai a, chu el khel logistics, i shooting na mun ding, crew dang hai i mamuan leh, crew hai i va kouna ding, chun fak leh dawn khom a ngai a ni chu, music video i sim ding rengreng hin. Kha lei khan a 10000 hi chu hla pakhat ahi chun a lut teitei. Nei, 10000 maw. Oh. Ahihleh hiai kha, music video khat album hilou in a maw, khat chauh i bawl khia a, huai kha a sum muh kikna lam khong bang a chia leh, huai kha kinep huai di dia maw, i senna zah maw? Business sustainable chu ni no. A miracle chu zuk en kir la, i nang khom in ei hung improve na i mu ron ta lou ding. I music video an sim a mi in tu in Spotify a dam, Amazon Music a dam, upload na chang ei shi tan ta chu ti. I khang hun a khan chu an la tho bek bek no. Na chun 2020, 2021 a hin an hung tho chan an ta chu. Khang avenues, khang platform kha ei hung in sil mu deuh deuh a. I ma nek chu nei thang ta. Ting ka ti. I a miracle chu i career ding in, in tinam ei te chun career ding chun ei umna demographic location le ei social context en reng reng chun ei la phak no el thei ka tia, a miracle chu min an hnik tak tak chun thei no um chung no. Chulei chun personal choice a ka si top hi chu career in i tho nu mani chun i nanga tumna kha um a ta hlawtling em em tho an ti. Tu tana i chi dia, i tu hun a dina, i marketing toh kisai a maw, bangchi banga pan la khoi din na gingta le, china paipih le kha, i a la sate a dia le phatuam de hi na chih theih khong om diam? A poimoh tak ka ti pakhat chu, hi chu kei ka ngaidan a nia, midang hai khom in ngaidan dangdang nei an ta. A poimoh tak ka ti chu hi, i nam tin, community tin ti ngei ti. Mara khom ni sin, Paite, Mizo a khom ni sin la, organization, artist body ei nei seng a hi ngai hi, shat zul hai sin la. Hi ei bul channa pakhat a ni ding. Hi ngai hin artist hai value hlutna an sim zul ka ring a. Kha kha ei bul chan thei masa tak chun ka ring kei chun maw. Ei mah ve maw. Nang la te kha, na aw mahmah le hoih a. Huan a siam le siam na hi na. Tuna nang, na la sak te kha, tua dena na gen banga nang phuah pen khat hi le, huailou midang phuah ahihkeileh a kaih i chih te khong kuan bawl sak a le? Artist hai in singers reng reng chun style an nei vong a. I tu hin la pakhat dam mi lou pek ni sin la. I artist hai khan a nal dan ding hi kan zong ve hlak a. A tam tak lem hi chu hing hin a hlan mi hung pek a, hing hin a thluk hai feng a tin hung ta. A miracle chu kei khan a nal dan ding ka zong hlak a. I a miracle chu an ni hla phuk a ni chun, an ni ngaidan hai khom ka lak a, hing hin tho in la, a originality a bo phak ding am ti hai kha. Kha le khan i a composer hai le in thuru la maw, kan record hlak a ne. Khang khan. Ei mah ve maw. Tuna, zawl la bang le nang le na sa tham a. Zawl la sak ziak bang in a, mi khenkhat a pan in a, a nuam lou khenkhat na tuam e? Ina artist hai, ei demographic location le, ei nam khom hi a la thar a ni chu ti, nam dang hai le te khi chun, ei nam hi la naupang ta lua. As indigenous, as tribals in Northeast maw. I artist ei ti hin entertainers an ni, performers khom an ni. A miracle chu love song an zuk sak hin an character le an personality an nina kha numei hi a bikin loose ding ang khan min a viewers hai khan an mu hlak a ni chu. Kan hril ngun, artist hai hi group ang deuh dam kan nei a, community ei ti maw, ei hnikna in ang chun, in bik pawn hai dam kan nei hlak a, kha taka discussion kan nei a chun, concert a dam an fiah a, min mawi lou taktak in an hmu lou kar dam an lou tawk a, stage dam an va kai, an va kuah a, an hoih nawn ta lou ni kan ta dingin. I a bikin pasal ni lou in a tam lem chu en in la numei in an face rawn hlak a ni. I khang ang kha love song ei sak lei a, an mi hmu dan, an mi view dan reng reng kha maw kha mentality ngaihtuahna kha. I a lan hnui khop el a ting ka ti love song sak lei in. I kha lei han, i mani chu, hing hi chu, thaw dan ding hi a um chu ka ring a. Hun chu la la ding a ta hi, ei lungril inthleng mentality change hi. Kha lei khan love song ei ti hin, love song mi na sak chun, kha ang notion le khan ei connect lei khan. A bikin for female singers hai ta dingin a harsa thei em em a ni chun challenges khom kan face rawn. I tham di. Mi tamtak in a ana sa ut kei mah ua. I laka tua na gente tengteng ziak bang ahih kei leh i sakhua in a koih dan khat lian a om leh mai thei maw. Huai tengteng Ziak a kha khenkhat in ana sa utlou mah un chin. Hiai kha, nang muhdan in a se lua hi'n na koih hileh love song va sak khiat kha maw? Love song hi maw a se nawn. A se nawn ka ti theihna san chu Bible base in khawm in hril ding tamtak a um a. Ka pa khawm in, a tlangval lai, a lasak lai khawm love song khawm a lou sak a, a phuk a. Chun love song leh Pathian hmangaihna hung keilut tamtak hla khawm a phuk a. Kei ka mimal ngaidan a chun love song hi a se nawn a. Chun love song saktuhai character khawm love song an sak leh an piangthar nawn ti ngaihtuahna kha bansan ta ngei ti uh. Ei hriet nawn leh a nih. Hilou tel mah e. Nang na lasakte ziak in a maw na hinkhua bangchituk in a hon sukhakna a nei hi'n na thei lasak in maw? Oh, tuhin ka family hai in an mi support talua nih, hla ka sak Zomi Idol a tuk in ka hung inchan a. Khan Zomi Idol ka hung thang khawm khan love song ka sak. Love song ka sak a, love song ka sak leh khan Pathian leh kan relationship kha a hlat phana kei in khawm ka experience nawn. Ka lasak chungchang a chun, chung em em chun, ka hringnun a change bekbek chun ka hriet nawn a. Kan hnikna leh a ka thaw a nia, ka hobby a nia, ka thaw a nia. Amiruokchu thil pakhat hung inthleng em em a ka hriet chu, Hmar community a um ka nia. Hmar community chauh khan hla ka hung sak ta. Kha ma khan chu, Paite community a ting khawm khan hla ka va sak bekbek nawn a, Thadou ting khawm khan ka va sak bekbek nawn a. Eini ethnic conflict maw, hnam leh hnam buaina, hnam leh hnam intibikna hi a tam der lei hin, hmun khat a cheng leh khosa ni inla khawm inbik pawna, in unauna hi a ṭha nawn ti ei lei ti maw, U Lian, nang khawm in i hrietsa. A ṭha bekbek nawn a, a khan Zomi Idol a ka hung thang a, Pathian zar in khan ka hung fe tung pei a. Lai dam ka hung sak khan, community dangdang a mi khan, leh khan, Paite khawm ni sin, Vaiphei hai khawm ni sin la, tribal hi taka um hai leh khan, kan hung inpaw te em em a nih. Kha kan hung inpawna khan, kei a khawm hin, ngaihtuahna, perception, social education ei ti tamtak education classroom a kan chuk lou kha. Kha platform, kha space khan a mi hung pe kan ta chu. Kha lei khan tu chu a mi thangpui lien tak a nin ka hriet. Ka lasak lei in aw. Nangmah mimal in a, na hinkhua na thil tuahte khong la in a na phuak khe kha hi mi mia leh? Tuta aw thalai hana maw ka phuk kha. Diary ang deuh hin chun, thu ang deuh hin chu ka zik a, amiruokchu la puitling hin chun a la suk nawn. Na fans te bang in a na lasak ngai nuam lou ta hi na ua, na kipen na a thak khong bangchi khong chiang na a lamet huai dia leh? Kha chu ma ting pei a chu a um talua ka ring. Kan hnikna pakhat ve a ni lei khan, tukum Pathian zara dam chun tukum chu tum cha cha lei te la thar hong suk suk dingin. Ei singtangmi laka, naktaka la toh kisai a na kalsuan na hihna maw. Mi tamtak leh thei din kon gingta. Nang ei singtangmi laka la siam na sak diak bang ahihkeileh musician hiai siam ka sa na chih khong a om leh huaite non gen thei diam, huaite khong ei dia. Oh. Hun fe pei in musician leh singer se ngaisang ngai khong hun thlak ve pei a. Huai, huai om di. Six Strings hai, ei band in lar em em ei town area hai hi. An thaw tha ka ta, an talent ta. Pauginmuan hai, Wilson hai, Muanlal hai. Ka ngaisang musician, music a ding chun an ni hi. Ka ngaisang ve khop el a. Chun, Naga ting a mi Alobo Naga khawm hi, ama khawm a creative a music hai hi. Ama khawm hi thiam ka te aw. Ei ve maw. Hiai ei sunga chini, recording studio tamtak om a maw. Amau te'n a, la na va khum chiang bang ua, ahihkeileh music track khenkhat na bawlsak chiang ua, sum hon lak dan uh a tangpi maw, om maithei hi na huai kha hun tawk hi na thei a, kilawm hun tawk hia bang a, a tam hia a tawm? Aw, kilawm ka sa lua. A san chu an va record a, a mixing an thaw nawk a, a track hai an sim nawk a. An ni studio charge chu a hun tawk ka ti. Amiruokchu a muhdokna ding a khan, Intinam, a output kha a fe ti ruk kha chu, na ki kha nei hril ta ang khan, studio charge hai kha chu a hun ka ti ta lua. Okay. Hmar artist maw, na na ngaihsang mahmah mi khat non gen diam? Hmar artist, ui an thim thei ta lua, Hmar artist. Hmar artist hai, la sak an thim thei khop el a. Zuk ngaisang, thim zuk ti zul bik ding chu zuk hril inla. Thim ka ti vong el a nih. Siam vek uh maw? Siam vek ka sa, taktak in maw? Hiai chu siam sa bik deuh ka hi na chih di tuam om tuan lou? Om tuan lou. Okay, okay. Ahihleh na mimal hinkhua kon dong diam? Bang khong kon dong dia leh? Ngaihzawng nei a leh? Oh, ka nei. Oh, ngaihzawng nei maw. Kum bangzah kingai ta na hi ua leh? Keini hi long distance relationship ei ti ang khan, kan um char char a, a san chu kan inchukna lei khan. Kei hin kan chuk a, ama khung ting an chuk a. An chuk sung popo khan chu kan inngaizawng, kei om khan kan chuk ve zing a. Tukum leh tim chun a kum ngana ding an ta na. Ai, kum ngana maw. Ei singtang mi mah hia? Ya, oh, ni. Okay. Hampha mahmah hi. Lasak na lunglutna hia maw, lasak chih lou in a bangbang khong a, nang na hobby chi hiam maw, na lunglutna khenkhat non gen thei diam? Reading in hoih ka ta maw, lekha tim meimei, hei ti. Lekha tim meimei chun thil zik, thil hei zik, ei ngaidan hei zik ti hai dam in hoih ka ti zawng ana. MSW bang leh zou chih thu ka na za maw. Nang kha maban a bang a na sep tou sawm? Kei MSW khan mental health na ka lak ka nikna tak a ni leh in. Chun MSW ka zou nung a khom hin, ing ang area ka focus nuam ka ti a, kei leh kei kan don a. Naupang children leh youth hai hi kan nikna nia. Kha leh han. Tuta ka sin thaw ding khom hi children leh younger generation, young adult hai focus ting deuh a ka sin thaw ding ana, educator sin ka thaw ding ania, tu hin Pune a. Chu Pathian zar a dam chun chu chu sin chu ka va join ding ani. Oh, mental health toh kisai, na master na hihna maw. Bang a, naupang, a diak a naupang khenkhat hiai mental illness nei te khong bangchin a identify thei dia leh? Primary stakeholders hai chu family hi nia, sung leh kua hai. Tu hin professional social worker no, mental health practitioner hai or counselors hai in mi individual photphot an va identify thei naw. Kha leh khan first approach chu family hai hi. Advocacy va pe thei inla. Chungkhang in nau hai, chung chun an um chun ti kha. First intervention chu family hai in hriattir ning a te. Chutaka hriat ding poimoh pakhat nawk chu family members a mi vek khom khan mental health issues a nei thei a. Khom kha sung leh kua hai in intinam ei identify ding. Kha leh a institution poimoh tak chu family. Chu zoh a eini context a hril ding chun church. Oh, chu chun Nikita i hril tang khan mental illness hi developmental mental illness a um a. Developmental illness chu an pi ngan thokin individual natna dam nei, brain disorder khang kha developmental disorder ei ta. Khang kha chu identify ol ta lou maw, visually in ei hriat thei. Amiruokchu hiang depression ei ti. Thalai tamtak khomin an nei. Hi discover hi an tak ve em em a, chu ei hril tang khan first primary intervention chu family a ni ding. Depression non gen ngul leh, a tangpi in a, tuailai tamtak kha depression ziakin a, a hun lou pi a, sihna tamtak kituak ta maw. Hiai kha bangchi leh, amaute lam dik i chi hiam, hiai bang a, a kingaihsiat hun ua, hichibang a om uh ahi maw, hiai bang a identify theihna di maw, mi kingaihsia khenkhat khong bangbang khong ahi dia leh amau a hong kilang khe thei di maw. Chu question chu question poimoh tak a nia. Tu hin ei Lamka town area khom hi Pathian zar chauh in ei in chang ta, mental health awareness khom hi tu hin Rayburn hai khom in an thaw nasa khop el a, NEST ei ti NGO hong establish mek hai khom hin chang an lak nasa ni. A miracle chu an ni el chauh hi, an ni el chauh i ring chun hi popo i mi community um hi an va outreach thei nawn ding a ni a. A poimoh ka ti em em chu hi channel lo thlir tu thalai khom um an ti, nu le pa hai khom lo um an ti. Hi ang feelings ngaituona ei nei. A chang chu i lungril sawl em em a nawn, lungril na ngoi ngoi kei i mata hing in ka ni bik. Ti ang lungril in lo nei chang khom a lo um el thei. Kha ka zuk hril nuam tak chu, kha feelings kha a valid ta lou ni. Kei khom ka nei, nang khom in i nei. Kha feelings kha accept rawh, mihring ei nina a ni. A miracle chu kha feelings kha nangin i accept nawn a, e kei hi indik nawna ka nei a ni. Kei hi indik nawna nasa tak ka nei a ni ti a, kha self validation a um nawn khan chu a harsa nuam a. Chu chun depression i zuk hril ta ang khan, U Lian, depression a hung um a, kha depression kha i control zo nawn a, a hung zul kai an chun chronic depression a hung chan chun, ei ti ang khan suicide hai khom hi a ol em em a, kha lei khan help hi si kei tiu, ei sung le kua hai hril ei tiu. Chu chu a poimoh ka ti tak zet a ni. Huai banah, tu Covid khong hong om tou le kha, school lah kikhang maw, naupang tamtak kha inn a, mobile game khong ahihkeileh internet khoih a ki om hita maw. Hiai in kha, maban diu saupi hon sukha ding a gintak huai. Hiai mobile games khong a tuamtuam naupang a khoih khoih te kha bangchituk in a mental lam uh a sukha dia le? Mobile games i mata an inhnel a ti question hi ei indon masatak a poimoh ka ti a. Naupang chauh nilou in, grown up, 30 plus hai khom in games ti hai zon thou nasa khop el a. Amiruokchu grown up nekin, tuta ei focus tak chu grown up hai khom kha an poimoh lai zingin, tuta naupang hai hi developmental stage a nia. Kha hun lai a brain formulation a hung inchan kha stage a ni kha poimoh full thak a ni chu. A first chu parents hai ka question nuam a, ei hriet angin nu leh pa hi'n buai khop el a, a bikin nu hai, a nu leh pa hai dual responsibilities, nau hai enkol ngai, insung sukfai ngai, thlai sung ngai, an tarpi hai enkol ngai. Khang responsibility tamtak an nei lai khan, an nau hai chang leh an hung inthlahthlam lak a ni chu. An tum hram nilou in, thou ding a tam tel lei khan, an nau hai kha an thlahthlam el, an thlahthlam chu ka ti nawn, amiruokchu an nau hai kha 100% attention kha an pek thei nawn chang a tam a. A san chu naupang hai hi chu parental supervision hnuai a um an ni a. Kha mobile games an inhnel kha an nin an supervise thei ni chu lian. Hi, oh, mobile games inhnel nawn ro, hung ro, games, outdoor games inhnel ei tiu, ti angin an nau hai kha an changrulpui thei a ni chu. Amiruokchu, very sad thing ti el ka ti. Ka family hai khom ka va visit a, ka hriet chu an nau hai khang khan phone inhnel tir tawp a, an nin an thou ding ding a chang leh TV dam an en a. Nau donna takin ei hmang a ni chu, TV hi. Chun mobile games a khom na YouTube hai khom. Chun mobile games a hung lut nawk ta inla. Mobile games a hin, eng ang games am an inhnel. Hieng a, tulai a very popular chu hieng a inkap chi, PUBG kha recently an ban a ni, an ban ta. Hi leh tua chu. Tua chu replication thil dang a hung um nawk a. Very violent game a ni, a context hril ding chun. Kha 24 into 7 vang ei nau hai in an inhnel a, violent game. Kha violent game kha, an ni psychological process, an ni ngaituana a khan, an tu ngiat taluo chun an personality a um ding. Tu chun mihring ei fe dan. Kha lei khan hieng ang violent game PUBG hi, PUBG lei khom in, PUBG el khom an hi violent game indouna, inkapna. The way you win the game is by killing someone. Kha kha context a fe a ni lei khan hi game hi dangerous ti tawp el ka ti, a bikin youth hai ta dingin. Chulei chun hi taka inthawkin in ti tam in veng ding ei ti chun family supervision kha. Oh, sungkuan. Nu leh pa maw. Okay. A kipahhuai, houlimna nuam mahmah, a tuamtuam hi chin gen tou a maw, huai chia. Hi tua non gente bang leh a manpha mahmah mai a. Hi mental health toh kisai maw. Hi a kipahhuai a. A tawpna pen ding in a, na fans te hiai i houlimna na ngaikhetute kiang a na gen ut leh, hi bangbang a amau te adia na thukhak ut om lai bangbang non gen diam? Ka hla lou sak hai, ngaina taka mi lou ngaithla pek a, mi lou ngainatu hai ta ding a ka hril nuam chu, ei hun hmang dan hai hi in ngaitu ching ei ta, mihring dam sung chu kum 80, dam hratna lei in kum 90 ei Bible a ti tang in. Thalai hai ei hun hmang dan hai in en ching ei ti ua, ei hun hai hi i productive takin ei hmang theihna dingin changlang ei ti, ti chu ka hril nuam a nih. Kipahhuai e. Oh, lawm a om taluo. Tuni a hiai la siam mahmah i neih uh leh i suan mahmah uh hiai nungak Lawmnakim toh i houlimna uh hiai teng i hun sak ding a. A hun gen bang in a la bang leng maban a leng i amah pan i lamen a, huan a amah kha MSW zou thak liklek tua Pune a sem nawn ding ahi ta, huaiziakin a amah kha deihsakna sang pen i khak kawmkawm in a hong lamzang leh chih i deihsak a, tuni a i houlimna uh hiai teng i hun sak di. Entute na vek un om nuam.